na muliska tutaj nie zapoliły korytarzy. I jak takie nacieki powstały? No tam jest około 100-120 metrów skały w tej chwili. I są takie wąskie szczeliny, ale co to wszystko? Milimetr, 2-3 mm, my tych szczelin nie widzimy w remoncie, a tymi szczelinami przez te szczeliny przesiąka ze stoku góry woda. Bardzo wolno woda przesiąka, z 1,5 do 3 lat i woda po drodze rozpuszcza węglana, czyli mag rozpuszcza. Tutaj w tym mikroklimacie z tej wody wygląda się kalcy. Na każdym jest kanalik, na każdym razie jest kanalik, kanalikiem kropelka wody przesąka się. Milimetr rośnie też kilka lat, bardzo długo, proszę, mocno kruche nacieki. Jak się zdąży razem wytrącić na stalach, spada na dół, znowu na mocną stalę. Na ścianach stałe polewy brązowe, bo woda spuściła rudę żelaza, to wytrąciła formy takiej brązowej polewy.